zi 3, ngawuania si 1 irugi ngawuania si 6. Yohane faza si 3, ngawua si 1 irugi ngawuania si 6, imane taroma li Lowalangi. Ba so niha Farizai'o Nikodemo dinia, salawa ba niha Yehuda. Da'ö zi möi khö Yesu ba zi bongi, imane khönia, "He Samahaö, ma'ila, sa Tapi samahaö ira ba da'ö, samahaö si otarai Lowalangi. Si föföna mege no ni'ilada ba da'e, aboto ba dödö Nikodemo wa Yesu andrö ni'ondrasinia samösa samahaö si otarai Lowalangi. Ba si dua saboto ba dödö Nikodemo, ba wa Yesu andrö tola ifalua tandra sahölihöli dödö ni'amualagö Lowalangi khönia. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba Yesu Keriso. Ba gamotu wa'edöna dödö Nikodemo ba wawuhosania khö Yesu, ya'ia da'ö si föföna no mege no andre, Yesu adalah samahaö si otarai Lowalangi. Yesu adalah sangila wamazökhi tandra sahölihöli dödö. Hadia geluahania? Eluahania, Nikodemo andre aboto ba dödönia wa si möi ia ba zi bongi andrö, ya'ia khö Yesu, sindruhundruhu samahaö si otarai Lowalangi. Eluahania samahaö safönu fa'atuatua, safönu lakhömi ba wama'ema hadia gohitö dödö Lowalangi. Bukan samahaö haniso ndra'ugö ba darua. Faehu ira si mane ya'ira ba wamahaö tobali so ira ba fanaiso. Berarti ada satu perbandingan ba wa'auri Nikodemo, bahwa si falukha khönia andrö Yesu adalah samahaö, italu'i wamahaöra ya'ira niha Farizai'o. Da'ö si föföna ira ama ira ina, ni'osisi'öda ba darua Lowalangi andre. Si dua, Tola tafahela ia i'otarai 3 ayati 3 irugi ngawua si 6. Ba wanukha dara Yesu Nikodemo andre. Ba da'a göi Yesu, Iŵa'ö khö Nikodemo andre, "Hadia da'ö na?" Iŵa'ö, "Wa haniha dania si tumbu?" Moroi si yaŵa andrö, ba da'ö sindruhundruhu sanema ondröita andrö ba nifotöi so ia ba zura Galatia faza si 5. Hewisa nifotöi göi fa'auri niha si so ba wa'aosi niha. Tabaso ia ba Galatia faza si 5 ngawua si 19. Ba irugi ngawua si 21 da ubaso khöda imane, "Ba no oroma mbua-mbua nösi andrö ya'ia fohorö, fara'ira'ia, fa'atebakha, ba fame'adu, fakelemusa, fatiusa, fasosota, fatötöisa, fönu, fanandraŵa, fa'umbusa, ba fa'erosa, fa'afökhö dödö, fa'amabu-mabu, femanga-manga hadia ia." Ba hadia niŵa'önia ba da'ö? So si manö, ba tebai sökha ba Lowalangi. Niha si so nasa fa'aosi niha, si lö falukha ia famalawini era'era si tuhu-tuhu. So ia ba wa'aosi niha, ba hadia da'ö? Lö i'ila ba Lowalangi. Ba na tafahila ia ba zura tanö bö'ö ba zura Galatia andre ba ayat si 22. Niha si no tumbu khö Lowalangi. Ba bua-bua Geheha si so ba wa'aurinia. Hadia da'ö? So khönia wa'omasi, fa'omuso dödö, fa'ohahau dödö, fa'ebolo dödö, fa'asökhi dödö, fa lö fa'ebua dödö, ba fa lö faröi. Ba hadia niŵa'önia ita ba da'ö? Na ba Geheha auri ita, ba da tatörö göi lala Geheha. Andre ira ama ina ni'omasi'ö ba Yesu Keriso. Si mane göi me iŵa'ö Waulo ba banua Efeso. Hadia niŵa'ö Waulo ba banua Efeso ira ama ira ina? Tola tafahila ba wombaso ia ba Efeso faza si 4, ngawua si 17. Irugi dania ngawua si 19, hadia niŵa'önia ba da'ö, urahugö manö ba wango'aya ya'ia. Imane ba da'ö, ba da'ö niŵa'ögu khöu, ena'ö amuatami andrö, ba böi si mane amuata niha baero. Böi ba wafaya-faya dödö, böi ba dödö si no gömi-gömi. Hadia niŵa'önia ba da'ö? Itohugö ba ayati si 22. Na no miheta niha si tohöna andrö khömi, ba lala föna andrö samakiko ya'ita ba wangisö ba wa'ebua. Imane, ba i'onukha niha si bohou andrö, ibe'e famaedo Lowalangi wamazökhi ya'ia, ba wa'atulö dödö, ba wa'ohahau ba zi duhu. Ira satua ama ina ni'omasi'ö ba Yesu Keriso. Ba ginötö andre, ba COVID-19, no sa'ae hampir sara bawa ya'ita ma tafalua ibadah ba nomoda zamösana. No hampir töra sara bawa mulai ato aktivitasda ba lala wohalöŵöda. Ba ita möi göi, ikhamö göi ba ngawalö wangalui soguna bongi ma'ökhö. Ira ama, ira ina, ba da'e gi'aheri dania ndra'aga si lö so Omuso sibai dödöma Lowalangi. Wa lö mo'aetu fawolowogöu fa'aurima. No fondrorogö wa'omasi'ö ndra'aga fönau. Heŵa'ae ba zi fasui ndra'aga, oya ngawalö gameta'ua, oya ngawalö kekhawatiran. Ba hiza So'aya, aro dödöma manötöna ndra'aga, wa Yesu Keriso irai fabali ndra'ugö ba wa'aurima, ba wanolo ba wamatörö fa'aurima zamösana. Ba daroma limö si no marongo Tua Yesu, abölö ndra'aga, ena'ö tola göi So'aya, maröi tödö khöma, tödö fa'a'ösi niha, buabua fa'a'ösi niha, ena'ö sindruhundruhu, buabua si no nibohouni fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, da'ö zo'arota ba wa'aurima So'aya. Tologa Lowalangi, fefu ndra'aga mbanuamö, ya'aga ba distrik 3 Deli Mör andre So'aya. Fahowu ndra'aga iraono ama satua. He göi ira satuama si tebai, si no so ba naha mökhö si so ba naha ba makao. Ba döi Yesu Keriso, utou ira ba dangau So'aya, öfofa'abölö ira ba öndrara dödö ba omusoi'ö ira ba fefu. Bönökhi zoguna khöma So'aya ira nibato, irege lö faröi ndra'aga ba khöu So'aya, me Lowalangi ndra'ugö Tua Yesu, zamönökhi zoguna khöma bongi ma'ökhö. Indonesia, Pulau Nias, ba fefu ndra'aga soi ba gulidanö andre, mato öga fönau Lowalangi, akhösi dödöu ndra'aga, fabali ndra'aga moroi ba ngawalö wabah COVID-19 andre, ena'ö tola öfatalui'ö ndra'aga banuamö So'aya, moroi ba wa'ahakhö dödöu. Ba döi So'aya Yesu Keriso,